yang bisa mengobati penyakit yang dokter angkat tangan. Saya pernah tanyakan ke beberapa tuh, pekko carana buraiwi lasae narekko, kan dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasamu nasaba passidekka. Kega na passidekka na massu wedding mabbura lasa, maka de to pada to de na iya manenna. Jadi ko engka meko massidekka wedding burai lasae, usahakan iyaro passidekkae sarahkangi tauwe pemmalangi alena. Iya. Kata sanding, lagi kata sanding nggak? Maraji-raji buto. Kata sanding nggak? Iya. Iyale bammi. Oh, iya, iyalengi kata sandinna nomor rekeningnya. Ah, ini juga ATM, oh, itu parah itu. Iya, iya, betul. Makkeda iya ko mulle ni tania metto iko punna. Istilahnya ko muangga'ni makkeda harta ini bukan milik saya, milikna meto Puang Allah Ta'ala. Iya ko niga malengngi cenningeng okko atinna iya tauwe makkeda meka male seko, itu juga Allah yang mengatur. Itu agak berat. Tapi itulah sedekah yang bisa mengobati penyakit. Kade painrulle molai diaro, namu stase de to nulle molai. Masih bisa dibawanya, inaro makkeda massidekkaki de nissengi makkeda siaga. Termasuk kan ada sedekah-sedekah itu yang sedekah khusus, termasuk hari Jumat, sedekah subuh. Jokkaki na tappa metto ati, engka tau tappa metto ati, makkeda meka sidekkai, le palaloki sidekkai. Saya punya guru itu memberitahu, ke gurutta itu kasih tahu, podang, enak. Iya ko agi-agi natokang atimmu tappa macenning, lakukan itu. Supaya aja nabelle ko atimmu maddimonri. Jadi biasakan hatimu itu, kau ikuti kata hatimu yang langsung muncul itu, supaya kelak dia tidak pernah berbohong untuk kamu. Jadi iyana tu na tau panrita makkeda, iya tiasa tau matannia, tiasa tau malempu, ko engka dompe naite, taddenna dompe na te na lao bawe natirangi lao bolana, tania tiasa tau malempu. Sabbinna mi lempu iya tu. Iya, kega piasa tau malempu, tau pasilempu engi atinna sibawa pangelorenna. Itu yang berat itu. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, wabil khusus akhina al-fadil al-mukarram Ustaz Haji Samsudin Belum beserta istri dan sahabat Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, Ustaz Nidaul Islam, insyaallah kandidat doktor. Yang kami ta'zimi Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran Dewan Pengurus yang sempat hadir, Ibu-ibu Safari Majelis Muslimat NU, dan Ibu Asrianiang. Insya Allah. Kita baru saja tadi mendengarkan bersama dengan Hamdi Yasin, alhamdulillah. Para hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya, iya acarata e tellu. Safari, kemudian tasyakuran 7 bulanan, kemudian yang ketiga adalah maulid. De' nasedding ro wissengngi makkeda pekko bateku maccarama nala tellu. Makie. Pertama, iyaro sitongenna ko to mabbicara sukkuru okko ilalenna agamata, memang tellung rupa. Engka tau sukkuru dengan napoadai alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi itu lisan. Engka to tau sukkuru itu sebenarnya bersedekah. Makanya iyaro idi ko syukurangi, mapanreki. Itu bersedekah. Karena tanda orang yang mensyukuri nikmat Allah adalah mensedekahkan hartanya. Iyaro passidekkae memang matingka-tingka. Tapi sedekah makanan termasuk salah satu passidekka dari beberapa sedekah yang istimewa. Nasaba lama pahalanya itu besar. Ettana ilolongeng pahalana itu selama 40 hari, 40 malam. Ya, makanya Nabitta, makanan yang masuk di dalam perut seorang itu 40 hari, 40 malam baru habis. Makanya nateliti itu dottoro'e, makkeda ko engka tau manre anre itu, iya pa nacappu ko darana selnya itu ketika 40 hari 40 malam. Makanya Rasulullah mengatakan, "Man akalal haram tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi tau manre anre haram, 40 essona, 40 wenninna, de nitarima paddoangenna lolo sempajang. Itu yang fatal itu sebenarnya. Makanya 40 hari, kecuali kan taubat. Aja mo tamaselang. Iya. Jadi, iyaro Nabitta purani nillau. Jadi, caranya Rasulullah itu meminta, makkedai, "Puang, iya ko mappigau'i dosa ummaku, aja jo mucatai. Tunggu dia taubat. Iya ko de natoba, nappai moki, tapi ciddi na moki, Bu. Ndak usah banyak, cukup satu. Tapi iya ko makkibbuai deceng, tapaggennekengnga 10." Jadi, makanya saya itu selalu mengatakan, iya ko engka tau tuli makkeda cedde-cedde tama ranaka, cedde-cedde tama ranaka. Ulama itu to panrita te di NU Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iya ko engka kesalahan na te napoda makkeda, engka mopa tu kesempatan, tobako. Magai, iya ko pigau'i ciddi deceng, nappa pigau dosa ciddi, kan engka mopa serona sera. Iya. Engka mopa bonusna sera to, kan 1 banding 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau'i ciddi deceng, iwalai mancaji 10. Iya ko dosa napigau, ciddimi, itu pun ditunggu sampai dia bertobat. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan itu khusus untuk umatnya Nabitta. Makanya, tasappa iyaro, Pak Bu. Saya selalu sampaikan begini. Kita itu kenapa cinta betul dengan Rasulullah? Magi iyaro Nabitta, seandainya engka wettu kita dalam 24 jam cukup bersolawat kepada Nabi. Saya itu banyak solawat, Bu. Saya itu hampir membaca semua jenis solawat. Dan kita sungguh celaka kalau sudah umur 40 tahun belum pernah mimpi ketemu Rasulullah. Itu musibah itu. Makanya mestinya kita setiap mau tidur itu ajjenneki, kemudian baca salawat, kemudian minta kepada Rasulullah supaya datang. Ya, ko de tilawi kan jadi masalah memang. Kadangkala kita itu menjelang tidur tidak meminta Rasulullah datang, minta. Tilawi ko Puang Allah Ta'ala, minta kepada Rasulullah supaya dia datang di dalam mimpi. Jadi setiap meki matinro, ajjenneki, baca salawat, kemudian minta Rasulullah mendatangi kita. Itu penting. Kenapa? Salah satu jaminan Rasulullah, siapa yang pernah bermimpi ketemu Rasulullah itu di dunia, maka insya Allah akan mendapatkan syafaat kelak di yaumil akhir. Walaupun hanya melihat wajah Rasulullah sepintas selalu. Ya, dan orang yang mimpi ketemu Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, itu tidak dalam keadaan tidur, itu masih terjaga. Ya. Jadi saya selalu sampaikan, banyak salawat, Bu. Dan salawat yang paling bagus itu adalah salawat Ibrahimiyah. Di Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, fil alamin innaka Hamidun Majid. Itu Rasulullah mengatakan itulah salawat yang paling sempurna. Iya, makanya usahakan kita baca jolo iyaro nappaki massalawat maponco. Cuma kalau saya itu, Bu, kalau salawat, jadi kita dulu kirimkan Fatihah Rasulullah. Ko meki massalawat, na mega ga meta baca, iyo poko ciddi ni aja nah. Iyo poko misalnya kada 100 atau 1000 atau 10.000, kita awali dulu dengan tawassul langsung kepada Nabi. Dibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Setelah itu tunduk. Tundukkan kepala, kemudian ucapkan salam kepada Rasulullah. Carana, tabbere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian leppangi, aja na langsung tatambai. Itu dibaca tiga kali. Sehingga talengi kesempatan Nabitta menjawab salam kita. Jaji tabaca ketellu, ko purani iyaro, nappaki massalawa lokko Nabitta, insya Allah. Itu sampai. Magi na to massalawa lokko Nabitta, Bapak Ibu sekalian, satu-satunya ibadah yang double bendaharanya itu cuma salawat. Bendahara catatannya. Apa iyaro ko to massikkiri, subhanallah, langsung lokko Puang Allah Ta'ala. Itu dicatat oleh para malaikat. Tapi iya ko salawat, engkai bawa lokko Nabitta. Iyanatu nakkeda Nabitta, engka dua malaikat nautusu Puang Allah Ta'ala, satu yang mengambil itu salawat, satu yang menyampaikan kepadaku. Jadi engka tu iti lokko Nabitta, engka penre ko Puang Allah Ta'ala. Makanya nanti itu di yaumil akhir dipertemukan dua catatan ini. Iya pole ko Puang Allah Ta'ala diperlihatkan dari Rasulullah, itulah menjadi syafaat. Jadi engka tu perbendaharaan catatan salawat lokko Nabitta khusus disimpan di Rasulullah. Itu keutamaannya salawat. Jadi de tu nasia-sia ko massalawat ki, pasti lettu ko Nabitta. Ena tu ampai Bapak Ibu sekalian. Kalau umrah, loki makkeda mau umrah, Bu Haji. Ada. Kalau umrah, nanti kalau misalnya sampai di Madinah, lettu ki okko Madinah, jangan langsung ziarahi makamnya Rasulullah. Sekarang kan sudah terjadwal, Bu. Iya. Jadi, kita sholat sunat hajat dua rakaat, salami Rasulullah, baca sholawat minimal 1000 kali, setelah itu baru kita ziarah. Ya, kalau ki ziarah Nabitta, ucapkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Aba Barru." Kemudian kita minta, tillau nyokko Nabitta, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, mintakan ampun aku di hadapan Allah." Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya ku iko Muhammad millau addampengengi atamu, fastaghfir lahum." Pasti waddampengi. Cuma kadang kita kalau loki ziarah Nabitta, kita tidak minta itu. Jadi, ko tollo siaraiwi kiburu'na Nabitta, yillauwi okko Nabitta, na alena millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko Nabitta tu pas terima. Nah, begitu. Sebenarnya banyak, tapi aja nani bahas. Cukup sampai situ kalau kemana nanti pengumre makkeda wa na ali zaman ustaz. Iya. Kemudian, iyaro kehidupannya Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna pamase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala to. Makanya Rasulullah itu adalah rahmat. Makanya Allah itu Rabbul Alamin, tapi untuk Nabitta rahmatan lil alamin. Jadi itu menyandingkan itu. Rabbnya seluruh alam, tapi ko Nabitta pammasena sininna alam. Ya. Jadi makanya, ina tu ampai to panrita makkeda, "Iya ko makanja mui salawat, insya Allah salama ko. Lino salama, dalam kubur selamat." Magi nasaba rahmatan lil alamin. Pammase loko sininna alang, iyana tu ampai namotu naraka, wettunna tetti wae matanna Nabitta tamai naraka, ketika melihat keadaan di neraka, wettunna mammeraja tu Nabitta, kan nissa keadaangnge makkeda makko pacallangnge. Tapi iyaro Nabitta nangkali nissa pacallangnge makkoro, tanniaro alena nawa-nawai, umma'na mi nanawa-nawai. Makkeda, "We sessa pakasi ummaku ko kuitamai." Ah, iyanaro nillauwi tetti wae matanna Nabitta. Bersedih. Iyanaro nakko nakkeda Nabitta napodangngi naraka, engka ga wedding nabaca. Ummaku na de natama okkoe. Makanya kan dikasih. Kita selalu baca itu, "Allahumma ajirna minan nar." Salah sama rakaat tiga kali toh. Bisa dibaca tujuh kali, bisa dibaca tiga kali. Dalam riwayat itu kan ada tujuh, ada tiga. Ya ko kapitu, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Iya ko katellu, pintu neraka itu tertutup. Jadi, itu ya ampai makkeda, "Kinroki je melo maselang." Aja na temi tau mati. Saya itu tidak takut mati bukan karena banyak pahala, tidak. Tapi saya yakin bahwa, yakin nggak makkeda de, napuraki naleng pamase Puang Allah Ta'ala. Nabi itu sudah minta. Yang penting kita amalkan. Iya, terus terang, Pak, Bu. Yaitu kita bersyukur sekali itu kalau sudah meninggal dalam keadaan masih bisa menyampaikan dakwah, kemudian meninggal, bersyukur. Itu yang fatal, ko makkeda mantan ustaz, wah, itu bahaya. Iya. Ko mantan preman cocok nih, tapi ko mantan ustaz itu yang bahaya. Kemudian, jadi saya kasih wasiat untuk ibu-ibu majelis taklim dulu. Itu sederhana sekali. Jadi, wasiat yang paling gampang, pasengi, mulai dari tadi salawat, mesti engka salawat tabaca rutin. Jadi, idi pattentui wettunna, namo de namega. Iyana riaseng wirid. Apa iya ko sikkiri, artinya lafaz-lafaz yang memiliki pahala, itu disebut zikir yang dibaca. Tapi iya ko wirid, zikir yang ditentukan bacaannya, ditentukan waktunya, sekaligus ditentukan jumlahnya. Iyana riaseng wirid. Jadi de tu sikkiri mo yaseng wirid, tapi iya ko ipattentuni wettunna ibaca siba eganna, makkedani tai wirid. Aga gunana wirid e? Nomoro siddi, pattola bala. Yang kedua, itu pammase. Kan makkiro. Nasaba iya tu wirid, iya ko yallupai bacai, kega wettu ningerang akan dibaca. Okoro tabaca, makkeda subuh, wallupai apa ibaca, loro mani. Loro tabacai, Rasulullah mengatakan dia sama kalau membaca pada waktunya. Iya, iya tu nakkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah sebenarnya adalah amal yang berkesinambungan. Wa in qalla, walaupun sedikit toh. Jadi aja mo takkeda sisebbu, Pak Ustaz. Iya ko de tullei. Namo 50 mi. Cuma iyaro tau panrita tuli male bilang ganjil. Tellu, pitu, 33, kan begitu. Jadi 41, ah, idi mani bawang. 77, 99, idi mani bawang. Yang penting engka, makkeda, ya de ulle, aja mo tappa taganrusui, namo pitu mi jolo ko rutin moi. Ya si matu tatamba-tambai si. Tapi wirid asenna iyaro. Cuma itu tidak dirubah-rubah. Aja tarubai. Namo semangaki aja tatambaiwi. Alaki sikiri leang. Ah, itu jadi ada juga harus ada zikir rahasia, Bu. Jadi ada zikir itu termasuk saya punya zikir itu tidak menyampaikan, de upaggurungngi makkeda baca ya, enggak. Nggih, saya tuh punya zikir pribadi dan itu tidak, istri saya, anak-anak saya enggak tahu. Saya harus punya zikir tertentu dan ibu-ibu juga harus punya. Harus engka zikir tertentu namo lakkai ta de to nissengi. Amalan tertentu ada orang lain tidak tahu. Rasulullah itu punya amal rahasia. Jadi mesti engka. Apapun itu. Bahkan namo olokolo mi panre, orang tidak tahu. Itu tidak masalah. Nanti itu bisa menjadi syafaat. Apa iya ko malata mi meya dan doang ya. Saya itu selalu mengatakan begini, Pak Bu. Mungkin saya penceramah yang salah satu penceramah dan kita di NU memang begitu. Saya itu, Bu, terus terang podangi, makkeda saya itu penceramah yang selalu sandar ke ulama. Jadi selalu sandar ke ulama. Istilahnya sandar ke ulama, saya itu kadang kalau misalnya saya di wilayah Barru, pasti saya bertawassul ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Kalau saya di wilayah Sengkang, pasti pertama itu saya bertawassul dengan gurutta Kiai Haji Asad. Kalau di Belawa itu gurutta Kiai Malik. Di wilayah seperti ini, saya itu pasti bertawassul ke ulama. Kenapa? Karena dia adalah wali yang tidak mati di sisi Allah. Kita mengambil energinya itu. Iya, penting sampaikan. Nasaba iya ko idi metama suruga nasaba amala tai pajai. Iya tona makunru, iya tona cedde, iya tona. Nah, kan begitu. Ina tania syafaat manrasaki. Jadi ko amala tami rendoangang ai siladaki. Makanya apalagi sekarang, dena pada sahabat sumbangan ta lagi, dena pada batena sahabat massumbang. Iya sahabat massumbang, kan bere bammi. Upu idi tu silada rekeng. Depi gaga iyaro makkeda nabbere bami onro adina makkeda idi lo, loni malang ketonro adi ko koti laleng lo bani tala. Penru lettangi dia ro patuli makkeda ke menokro capuri. Apa gitu? Padahal itu sedekah yang bisa mengobati penyakit yang dokter angkat tangan. Saya pernah tanyakan ke beberapa tuh, pekko carana buraiwi lasae narekko, kan dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasamu nasaba passidekka. Kega na passidekka na massu wedding mabbura lasa, maka de to panrita, oh, dena iya manenna. Jadi ko engka meko massidekka wedding burai lasae, usahakan iyaro passidekkae, sarahkangi tauwe pemmalangi alena. Iya. Kata sandi, lagi kata sandi nggak? Maraji-raji buto. Kata sandi nggak? Iya. Yale bami. Oh, yalengi kata sandinna nomor rekeningnya. Ah, ini jepa ATM, oh, itu parah itu. Iya, iya, betul. Makkeda iya ko mulle ni tania metoi ko punna. Istilahnya ko muangga'ni makkeda harta ini bukan milik saya, milikna meto Puang Allah Ta'ala. Iya ko niga malengnge cenningang ko atinna iya tauwe makkeda meka male seko, itu juga Allah yang mengatur. Itu agak berat. Tapi itulah sedekah yang bisa mengobati penyakit. Kade penrulle molai dia ro, namu stase de to nulle molai. Masih bisa dibawanya, inaro makkeda massidekka ki de nissengi makkeda siaga. Termasuk kan ada sedekah-sedekah itu yang sedekah khusus, termasuk hari Jumat, sedekah subuh. Jokka ki na tappa metto ati, engka tau tappa metto ati, makkeda meka sidekkai, le palalo ki sidekkai. Saya punya guru itu memberitahu ke gurutta itu, kasih tahu, podang, enak. Iya ko agi-agi nattokeng atimmu tappa macenning, lakukan itu. Supaya aja nabelle ko atimmu maddimonri. Jadi biasakan hatimu itu, kau ikuti kata hatimu yang langsung muncul itu, supaya kelak dia tidak pernah berbohong untuk kamu. Jadi iyana tu na tau panrita makkeda, iya tiasa tau, tania tiasa tau malempu, ko engka dompe naite, taddenna dompe na tena lao bawe natirangi lao bolana, tania tiasa tau malempu. Sabbinna mi lempu iya tu. Iya, kega piasa tau malempu, tau pasilempu engi atinna sibawa pangelorenna. Itu yang berat itu. Ina tu nakkeda gurutta, iya tu, iya tau mabessa itu. Kan itu nakkeda gurutta, ko macinna ko manre doriang. Na masoli ladda doriang, yang dede dengan nak dimelli doriang. Pop Ice rasa doriang na melli. Begitu. Aja massekekang tigerro narekko melo ko ilomo ya dalle. Itu yang dipakai orang. Iya. Kadangkala kan kita begitu. Macinna ladda ki manre doriang, nasa siali doriang, nasa 300, aku nasubuh soli pakai, padahal cidi juta di nakatenniro. Kan begitu. Itu yang ulama kita dari dulu, dan saya punya guru yang memberitahu bahwa aja muassekekang iya. Sebab iya ko de muassekekang itu ko engka nacinnai, namo yang penting kau anukan. Insya Allah. Nalomo iya ko dalle Puang Allah Ta'ala matteru. Dan itu memang sebenarnya amal-amal sederhana, Bu. Iya. Tapi yang halal, pasti yang halal. Jangan pikirkan bahwa yang haram ini, jangan, yang halal. Iya. Tapi makanan ya, aja na mabbene, makkeda misi mabbene, misi mabbene, jangan. Anre mi. Kemudian, orang yang hamil, kenapa kita ambil 7 bulanan, Bu? Kenapa tidak ambil 5 bulan? Atau 9 bulanan lah. Kenapa diambil 7? Agama ini itu sarat nilai dengan angka 7. Tawaf itu kan tujuh putaran. Sa'i juga itu tujuh. Anggota sujud itu kan juga tujuh. Dua tangan, dua lutut, satu kepala, dua kaki. Itu kan tujuh. Kemudian langit itu tujuh susun. Tanah itu juga tujuh lapis. Dalam satu pekan itu kan 7 hari. Anak yang lahir itu 7 hari baru disuruh akikah. Kenapa bukan 5 hari? Kalau tidak sempat, tambah 7 hari. Kalau masih tidak sempat, tambah 7 hari. Berarti 7, 14, 21. Itu yang sunnah. Baru nanti kalau tidak sempat, baru cari waktu. Kemudian, kita kelipatan 7 tahun. 7 tahun umurnya anak suruh sholat. Kenapa bukan 5? Kenapa 7? Itu Allah sebut lagi angka 7. Ini yang kita buka sedikit angka 7 ini. Makanya orang tua dulu itu kalau ada uangnya 77, naseng indo di. Gitu tak? Iya. Naparakai nang kadina pitu-pitu sitinro-tinro tellu atau apa nasawa. Ka indo diku, de nacappu diku kong kamu ya manessani. Tertarik. Iya. Jadi kita ambil nilai 7 ini dulu. Maki ya. Iyaro Puang Allah Ta'ala engka memetto aga-aga naistimewakan. Termasuk angka itu diistimewakan. Jadi de tu na pitu bawang, pitu susu langi, pitu lapi tanah, pitu aka pitu te macenne ko mattawafa, ya aka pitu to macenne ko massa'i. 7 tahun, kemudian 7 tahun tambah 7 tahun berarti 14. Di situ usia balig. Tambah 7 lagi disuruh menikah. 21 toh. Tambah 7 lagi berarti 28. Ya nengka tau de nabotti 21 sampai 28, aja mutajengi botti ko de nako 40 matu. Iya. Karena kemauan menikah itu di 21 sampai 28. Ya naliwengi 22, mamulai tu makuttu botting. Ya kita nih kena pakomiro jolo, anu jolo. Nah, nanti di umur 40 itu, kan makanya 28 tambah 7, berarti 35. Okko tu 35 la yase tambah 7, berarti 40 lebih toh, 43. Makanya ko okko ni 42, 43, 44, 45, di situ usia krusial. Magai, namo pura botti metong botti pe mangokko tu. Puber kedua. Puber kedua ni nasangi tau. Kan begitu. Iya. Jadi ini ibu-ibu harus tahu. Iya. Jadi, tajagai memang ni lakkai tau koro. Iya, nainaukai tau. Pak, mega tu pangalakkai makkokko. Tapi saya selalu kasih tahu. Insya Allah kalau diamalkan rutin, Bu, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, insya Allah selamat itu. Itu aja, hafal itu, Bu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bisa ditambah bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Itu dibaca tujuh kali setiap maghrib, tujuh kali setiap subuh, insya Allah. Iya. Kalau dijamin itu, insya Allah keluarganya tidak akan diganggu. Amalkan. Itu ndak panjang doanya. Itu Rasulullah sudah digulungkan bumi. Maka dia Nabitta, purana nalullungeng Puang Allah Ta'ala lino. Sehingga saya melihat umatku mulai saat sampai akan. Maka nissa perkembanganna sellengnge, nissa to curita maga keadaangnge nakama lino. Nasaba pernah digulung. Pada reke ko pele makkeda purani palettu ipalari kase'e. Makanya Nabi tahu betul. Makanya setiap zaman itu ada doa yang disimpan oleh Nabi untuk kita. Setiap keadaan makkeda, iya ko pole sussae, iya mubaca. Iya ko pole mabbarebbana aromu, pole bawa tassela-sela dega makkeda maga, pasti engkau mengalami, iya mupake we. Itu sudah lengkap. Iya. Padai oto makkeda iya ko makie servis sakkenna muservis e. Nabi sudah ajarkan itu. Mabbarebba aromu baca raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko dena melo tenna pappeneddimmu baca surah Al-Kautsar. Nabi sudah ajarkan itu. Jadi, idi tomi ko ta'amalkan sikontak iya tu. Karena Nabi sudah ajarkan itu. Iya. Jadi ko ta'amalkan insya Allah. Pannennungemmu, apalagi ibu-ibu muslimat. Cuma saya kasih tahu, menuntut ilmu itu derajat. Iya. Jadi ko paddissengeng tu, ipatarakkai derajat. Iya. Makanya orang yang, "Rabbi zidni ilman nafi'an," kan? Jadi kalau ilman itu nafi'an. Iya ko barakka, tania ceramah. Iya ko barakka itu wirid. Iyarega ratib. Makanya saya minta ke ibu-ibu muslimat, disandingkan selain yasinan, harus juga baca ratib. Karena untuk berkah itu ratib. Kalau mau untuk ilmu, makanya biasa kan engka tolo, saya sering didatangi orang itu, "Ustaz, minta berkah." Saya bilang, "Kalau minta berkah, jangan minta ilmu, tapi amalkan wirid. Amalkan ratib, itu untuk barakah. Tapi kalau mau untuk derajat, ilmu." Makanya orang yang ilmunya itu tinggi akan diangkat derajatnya. Tapi orang yang selalu mengamalkan wirid, zikir dengan ratib, itu akan diberikan keberkahan. Jadi, yako barakka tasappa, ratib dibaca, wirid diamalkan. Tapi yako meloki yakka derajata, ilmu yang ditambah. Makanya di NU itu selalu pakai dua alat itu. Ya, wirid itu adalah simbolnya adalah tasbih, sedangkan ilmu adalah simbolnya adalah tongkat. Makanya tanfiziyah pegang tongkat, Suriah pegang tasbih. Jadi alaki barakka okko Suriae, alaki derajat untuk di Iya. Jadi sitongenna iya, mappagguru ma untuk ilmu. Tapi gurutta kayak Ustaz Yasri, Kiai Muda Melitiba, itu wirid. Karena dia adalah Suriah. Nasaba iya ko meloki makkeda lolonga barakka, napaddissengeng, de nasiruntu tania jalurna. Jalurna barakka, jalur wirid. Makanya ulama yang ada wiridnya, orang-orang yang menjalankan wirid itu pasti berikan keberkahan. Tapi iya ko magguru mi matteru, tania barakka, tapi derajat. Nah, bedakan. Iya dua jalurna tu. Sama aja dengan jalur ilmu, Pak. Iya ko magguru ki okko tau panrita, kita belajar, maka akan diberikan ilmu. Tapi ketika manut ke ulama, taksim ke ulama, itu akan diberikan berkah. Si salah. Jadi ilmu berkah itu beda, Pak. Jadi ini penting saya sampaikan. Siapa tahu kita selalu hanya mendengarkan pengajian, tidak ada wirid. Kalau usia-usia tua itu kan, apalagi kalau muslimat, bukan fatayat. Ini, kalau fatayat itu ya masih ini. Kalau muslimat itu sudah harus masuk ke ilmu yang masuk ke keberkahan. Isappani barakka. Jadi makanya, kayak Ratibul Atas, amalkan itu. Makanya saya minta kalau yasinan disandingkan dengan ratiban. Jadi Ibu Ismi ada, kalau Ibu Ismi itu ahlinya betul itu. Iya. Kita doakan Bu Ismi mudah-mudahan panjang umur. Kita punya salah satu muslimat yang bisa betul-betul untuk kita bisa membimbing kita untuk ratib-ratib ini. Jadi apalagi beliau punya sanad langsung juga dari tarekat. Jadi itu bagus. Karena yang begitu kan penting. Jadi kita itu punya nyambung sanad dengan. Jadi apalagi sebenarnya saya kasih tahu, tapi ini di sebentar malam itu ada acara di pondok. Tapi mudah-mudahan nanti muslimat yang ini nanti berikutnya lah. Ya. Di pondok ada baiat tarekat dengan mursyid kita, Puang Makkah, KB Puang Makkah. Saya kasih tahu, Bu, saya dapat hadis itu bahwasanya ternyata Rasulullah itu pernah menyampaikan bahwa umatku itu akan terbagi 73 golongan. Di dalam, itu dalam akidah. Kemudian nanti dalam tasawuf itu terbagi 113 kelompok. Maka berbaiatlah kepada salah satunya, maka engkau akan selamat. Makanya penting itu kita punya mursyid. Di NU itu ada beberapa tarekat yang dibolehkan. Jadi tarekat, walaupun nanti ada jalur yang paling diikuti. Misalnya, Naqsabandiyah, kemudian Khalwatiyah. Kan semua itu dibolehkan. Di NU itu makanya ada namanya Ahlu Tarekat An-Nahdiyah. Makanya kita ambil semua yang muktabarah itu dibolehkan. Silakan masuk Khalwatiyah, silakan masuk. Mau masuk Sammam, silakan. Mau masuk Yusufiyah, silakan. Mau masuk Qadiriyah, silakan. Itu semua dibolehkan. Makanya itu jam'iyahnya dianukan, walaupun nanti ada tarekat khususnya. Jadi bertarekat itu penting. Nasaba magai di situ jalur barakkana. Iya. Iya, aja mo, de to nih ya, tulai makkeda lo patudang mo rate-rate materru makona banda. Bisa kita itu sebenarnya khalwat dalam kondisi seperti ini, Bu. Jadi aja takkeda iyaro yasengnge berkhalwat, laoki ku sappa tamami kamara, de to massu-massu, tidak. Berkhalwat itu bisa dengan kalbiah. Jadi atitta aja ni paleppe masikiri. Iyanatu ampai tau panrita nappagguruang makkeda, iko nappasa game mupake. Nappasa, setiap napasmu itu ikut zikir. Iya, namu makkomiro, tapannennungeng iyaro. Maka magampang moto. Sebenarnya kan napas itu sudah berzikir. Ini kan sudah zikir. Cuma dia mina paham tahu itu. Kenapa bunyi napas itu beda dengan bunyi tiupan? Itu beda, Pak. Itu kalau kita di tarekat itu tahu betul itu. Kenapa? Itu kan sebenarnya sudah hu, hu. Itu kan sudah. Itu bunyinya beda, Pak. Nah, ini kota bolokang ya, sih salah. Ini jadi masalah. Iya. Makanya ya, jadi zikir, zikir Allah, Allah. Namanya nih roh, Bu. De nagaga sikkiri cau tanre itu kan. Maka engka dalilna, Ustaz. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Namunya tu miko-miko matinro, Bu, ko liuni Allah, Allah. Iya ko massikkiri matteru, apa yang dilakukan ruh pada saat dia tidur, maka pada saat dia bangun pun akan melapor seperti itu. Iyanatu nengka tau ko tuli massikkiri nabaca itu Allah, Allah. Iya ko peseddingi matu, maderri tasekkeda Allah. Sisambung iya tu. Maka biasakan seperti itu sebelum kita tidur, supaya kelak menjelang kematian kita bisa mengucapkan kalimat Allah. Makkomi tu. Nasaba kan iya ko matinro te makkedami ahul maut to, massilessureng iya mateangengnge. Jadi, pagguru memang ni aleta sebelum mati ki. Makanya, aja tu maseleng. Makkeda, mana aja itu tu maseleng mati? Ndak usah. Saya itu kan ndak begitu, Bu. Magai, kenro ki maseleng. Okko laleng kuburu. Yang penting ta amalkan Suratul Mulk. Na makkeda Nabitta Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Yang penting de to tuli tapasi sala-sala tauwe. Ya, miko tuli mappasi sala-sala ki, engka memang tajang ko kiburu. Narenna memang. Yo, pokok de to, makanya tiap tim sukses, maderri tu poda kada. Iya ko tim sukses, kanja nana punggawa tapau aja na jana tauwe. Itu. Iyo, poko kanja na kadena. Tapi engka metto tu tau, Pak, otak gimpe. Tuli jana mi ita. Iyo, linasa, loki meta lao masigi nasa. Iya tau molli, ko bitu baine na pui madena kena lao masigi. Mana kero tau de nang kena lao tuli muita. Magi de na iyaro tau lao muita, kan makiro. Pai kada engka metto tu, tak tuli gimpi metto, mina nama nawai. Mabbage-bage te nasa kasi tu meli gacang. Oh, mita, weh, masih ada kali nama peddi ulu. Mudah-mudahan de to gaga muslimah makkoro. Iya, ko engka muslimah makkoro lo doang. Minta doakan supaya dilembutkan hatinya. Iya, Bapak. Jadi, itu penting, Bu. Makanya ibu-ibu muslimat ini tadi pertama saya mengatakan harus punya wirid. Kita paling kalau kayak Ibu Ismi itu kan sudah diijazahkan, sudah terijazah untuk rotibnya toh. Ah, minta ijazah sama Ibu Ismi untuk rotibnya. Rotibul atas itu. Bisa, iya, jadi bisa rotibul atas, bisa hizib. Hizib itu banyak juga. Jadi hizib-hizib itu dibaca. Tapi aja na untuk istilahnya makkeda melo supaya wanu, tidak. Minta supaya keberkahan. Saya tuh punya amalan tersendiri, Bu, tentang itu. Makanya engka toko HP kesan. No? Aplikasi kesan. Ada semua di situ. Aplikasi kesan. Download saja aplikasi kesan. Baru lihat di situ zikir dengan hizib. Di situ dibuka semua. Mappamulai barasanji. Maka de bisa bacai, download ya nunna. MP3-na. Nappa taccori. Maka nyameng. Ina makuttu to. Ini ko de gaga datana, de metto tu metama. Itu, angkat tangan apa de gaga datana. Itu. Iya. Jadi itu penting, Bu. Makanya ibu-ibu muslimat ini saya wasiatkan. Kemarin saya sampaikan di pengajian di Masjid Raya, Bu, ya. Maka ada itu, "Allahumma ghafiratuka ausi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Hafal itu, Bu, ya. "Allahumma ghafiratuka ausi'a min sunubi." Ibu, Allahumma ghafiratuka. Ampunanmu itu. Ausi'a min sunubi. Lebih malongi naiya dosaku, lebih maraja naiya kesalahanku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammaseta mi Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna engka ujama. Minta itu. Apapun itu maka Allah akan sempurnakan. Tapala mero to? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. De' matapalai. Malampe mi mettu ko de' ni apala. Jadi, oh iya, Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Magi na iyaro ibaca, ibaca akkeppa ko to me matinro atau ketellu, setiap mau tidur atau dibangun pagi itu baca tiga kali atau empat kali. Magai. Itulah yang dibaca salah seorang ulama besar sehingga dia dijamin oleh Allah mendapatkan rahmat dan dijanjikan surga. Janjikan surga. Jadi ya, itu doanya para wali, Bu. Paddoangeng wali itu. Tadi Gurutta Ustaz Samsuddin menyebut salah satu ulama kita, Habib Umar bin Hafiz, dan itu diijazahkan langsung beliau kepada murid-muridnya untuk membaca itu. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Kalau Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu salawat, istighfarnya, Allahumma ghafir li ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jabur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ah, kalau itu kalau mau jadi wali. Itu kalau masalah langsung, Allahumma ghafir, Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammadin, tamasewi sininna umma'na Nabi Muhammad. Allahumma astur dengan Allahumma jabur. Itu istilahnya tappa amangngi, tappa tenangngi, aja natuli masussa, aja natuli mallagai. Apa umma'na tu Nabitta mega mallada mallagai ko politik. Iya, tapi mudah-mudahan de' to gaga mappolitik ko Budi. Insya Allah. Silahkan pilih calonnya masing-masing. Pemimpin itu diangkat oleh Allah, sebenarnya sudah ditentukan. Cuma kita harus mencari, saya selalu mengatakan, pemimpin itu punya sanad. Seperti Ibrahim itu kan sanad kepemimpinan. Jadi lihat, narekko de' gaga sanadna nancaji pemimpin, maka dia tahu panrita, maka dia akan menjadi penguasa. Sisala itu pemimpin sibawa penguasa. Iya. Jadi tasappa yang kayak sanadna, insya Allah itu pasti. Iya. Jadi dia itu nggak sembarang. Termasuk kan Nabi Ibrahim itu punya sanad. Anak cucunya itu ke bawah. Jadi orang itu memang ada yang dipilih oleh Allah, Pak. Ya, maka aja nih, ya kabawa nih. Mancaji penguasa itu tadi memimpin. Makanya saya, maka kene pite Ustaz, magampang, asal baca sunnah aja nih. Sholat sunnah istikharah minta petunjuk. Ya kong kena ya lengi terbaik, silakan coblos itu. Ya kita naiki matu mana mentok doi kan purana massempajang pu ya mitu macam ni ngatiku selesai ni persoalan. Ya pokok makkeda iya tu bawang golla kasi sibawa. Sabar nih. Itu yang penting. Makanya kita di NU itu jelas, Pak. Kemudian aja no bahas ya pitu-pitu ini. Apa lesse si matu. Nasaba magai, mega gaga tu, mega tu agaga makkokkoe apa saya itu seakan-akan kembali turun, bukan itu lari turun. Mempelajari sesuatu yang justru kadang ditinggalkan. Apalagi kan ini bulan Safar toh. Oh, ini bulan penyakit. Mega tu tau nakenna ore-ore ya semmeng-semmeng. Karena memang ini bulan turunnya penyakit. Onrona memang itu ya ulangi. 320.000 bala diturunkan oleh Allah itu di Rabu terakhir bulan Safar. Makanya disebut Rabu Wekasan, orang Jawa. Kalau kita mengatakan cappu araba. Itu makanya kan ada sholat sunnah, ada fil bala di situ. Atau kita baca Yasin. Kan di situ. Itu nanti Rabu terakhir. Makanya ada kan doa itu di awal bulan Safar dibaca hari Jumat kemarin, kemudian baca juga nanti di akhirnya. Ya. Asar ni kan? Wah, ini sudah asar. Saya mohon maaf. Jadi saya tidak anu kan. Tapi itu tadi intinya ada tiga. Senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dengan kelebihan. Namo atitta niko malappa ati, insya Allah. Iya. Kemudian yang kedua, salawat. Aja tasalai. Kini seandainya hidup ini bisa selalu diisi, dihiasi dengan salawat, salawat aja. Ya kongka anakta makkeda, selesai ni makkuliah anakku, Ustaz, degaga jamanna, suruh baca barasanji. Suruh bani baca barasanji wenni-wenni selama 40 hari supaya dia dicas dengan berkah. Insya Allah. Saya itu ketika selesai kuliah, Bu, itu saya baca barasanji. Iya. Kongka anakta makkeda aga hubungan, Ustaz? Iya ko pakkita lino de tulle runtu'i, tapi nanti kalau diamalkan baru kita bisa tahu. Aga barakka. Maka do malampe ladde tu barasanji, Ustaz. Maka tentu nabaca na tau de kasi na anu mabbarasanji. Iya ko de nulle mabbarasanji, tasuro baca salawat lokko Nabitta 1000 kali setiap malam. Amalkan selama 40 hari. Paling magampang iyaro. Ko makkunru mopi de mopa nulle iyaro. De nabissangi kadaga. Iya. Apalagi sekarang kan sudah ini. Kemudian yang tadi yang paling penting juga yang adalah ilmu dengan juga wirid. Jadi ya ko ratib tu ibaca itu untuk barakka. Tapi ya ko paddissengeng tu hanya untuk derajat. Jadi beda tu barakka, beda derajat. Makanya kalau ilmu ya kami derajat, tapi iya ko wirid akan diberikan keberkahan. Ya aja tasappa, sappa barakka Ustaz, paddissengeng aku tanah. Bukan, berkah itu selalu ada pada wirid. Makanya saya sering, salah lama ki millau. Itu penting. Makanya ini saya kira wasiatkan, penting untuk saya juga mengucapkan terima kasih kepada sahabat saya. Luar biasa beliau sama kita. Jadi kita doakan mudah-mudahan beliau dengan istrinya diberikan keselamatan dan keberkahan. Iya. Jadi, dan kita juga doakan mudah-mudahan anaknya soleh dan kalau perempuan solehah, insya Allah. Saya wasiatkan, ini kan sudah masuk 7 bulanan, setiap malam mau tidur, saya kasih tahu untuk istri beliau, setiap malam mau tidur, baca empat, kirimkan Fatihah kepada lima orang. Itu pegang dengan menggunakan tangan kanan, itu di perut. Kirimkan Fatihah Rasulullah satu kali, kirimkan Fatihah Syekh Abdul Qadir Jailani, baru Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu ada di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra. Lakukan itu setiap malam, dia kirimkan untuk anaknya. Ketika anak itu lahir, minimal jadi ulama dan bisa jadi wali. Itu di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra. Saya dapat ilmu itu lambat sekali karena anak saya lahir dua-duanya baru saya dapat. Makanya saya wasiatkan. Yang ketiga. Iya, mudah-mudahan ada yang ketiga bisa digunakan untuk itu. Amin. Makanya saya wasiatkan ini ilmu. Jadi pertama ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah, kemudian wa khususan ila Syekh Abdul Qadir Jilani, baru Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Kalau rutinkan itu setiap malam bacakan Fatihah kepada lima orang ini, baru minta berkahnya. Purani tabacang, eh Puang, talengngi barakka'na iya teppae tau panritae, lao ri okko anak engkae utampu. Insya Allah. Itu saya kasih amalan yang mahal itu. Itu mahal sekali. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.